Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni minggunta sadari on i ma Minggu Jumat Agung, manang Minggu hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Hujaha ma di hita sian hata ni Debata na tarsurat di Evangelium ni si Matius, bindu 27 ayat 45 sahat ro di ayat 56. Matius bindu 27 ayat 45 sahat ro di 56. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Alai olat ni hos ni ari ro di pukul 3, holom ma sandok tano i. Alai tar di pukul 3 dipangiar Jesus ma soarana, dianggukhon ma: Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Eli, Eli, lama sabakhtani? Alai hubege ninna na deba sian angka na jongjong disi, na manjou si Elia do i. Dung i pintor marlojong ma sada sian nasida mangalap limut. Dibutongi ma i tu na asom, dipalohot ma tu tolong painumhon ibana. Alai na deba nari mandok, pasombu jolo, taida ma, manang na olo ro si Elia paluahon ibana. Alai diulai Jesus ma marsoara na gogo, dung i tos ma hosana. Laos di na satongkin i maribak ma hirehire na di bagas joro sian ginjang ro di toru. Dung i humuntal ma tano i, marigak ma dohot angka batu mamak. Mungkap ma angka tanoman, dung i hehe ma daging ni torop na badia angka na modom disi. Gabe ruar ma nasida sian angka tanoman i. Jadi dung hehe Jesus, ro do nasida tu huta na badia i, pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung diida induk ni soldadu i, rap dohot angka donganna na jumaga Jesus, lalo i ro di angka na masa i, mabiar situtu ma nasida, ninna ma: Tutu do on Anak ni Debata. Alai adong ma disi torop boruboru na manatapnatap mandaodao. I ma angka naung mangihuthon Jesus sian Galilea, patureturehon ibana. Si Maria Magdalena ma sada sian nasida dohot si Maria ina ni Jakobus dohot si Josep, dohot ina ni angka ni si Sebedeus. I ma sahatna. Hamu angka dongan, songon tanda ni perenungan keputusan iman di hita marhite Jumat Agung on, molo hudok sian jolo on, mate tarsilang do ibana, humongkop dosanta, alusi hamu ma, Debata situtu do ibana. Boi? Oke, asa hudok da. Mate tarsilang do ibana, humongkop dosanta. Marhite pandohan i naeng huajak hita merenung bahwa Jumat Agung bukan hanya rekonstruksi sebuah sejarah. Alai perenungan na mendalam do i hinaarga ni ngolu ni halak na porsea di sepanjang zaman. Ganup jumpang Jumat Agung, sude halak na porsea mau diingatkan betapa hidupmu ini adalah hidup yang sudah ditebus dengan sangat mahal oleh Yesus itu. Alani i hamu angka dongan, boha do hita mangalapati i, asa boi non i patar di bagasan ngolunta siganup ari, sehingga ini bukan hanya perjalanan yang begitu berjalan lalu lewat begitu saja. Alai Jumat Agung ini harus mewarnai, bukan hanya mewarnai, tapi harus mampu mendinamisir ngolu ni halak na porsea di ngoluna siganup ari. Ala salib do simbol na mensejarah, na sangat-sangat krusial berengonta disi. Alani i santabi angka amang dohot inang, unang marisuang parjumpanganta on. Bereng hamuna ma nuaeng nangkiningan na sogotan Minggu pagi i na magodang nga hita, Minggu siang on pe ndang na tanggung nuaeng godangna, sampe so siap na hundul. Ringkot ni parjumpangan on di hita. Alani i sude ma jo hita manatap silang on. Sude. Jangan anggap ini salib biasa. Alai saonari bereng ma jo sian bagas ni haporseaonmu. Silang on bukan hanya simbol saja bagi hidupmu. Alai silang on do na mambaen ngolu marga. Silang on do na patuduhon holong ni roha ni Debata. Silang on do na patuduhon bagaimana Yesus itu yang adalah Allah, benar-benar Allah, alai olo gabe jolma, mate tarsilang ibana. Gantung ma ibana disi. Sude halak merasa bahwa dia sudah selesai, halak na mamparsilangkon ibana i. Alani, jumolo ma jo talapati. Aha do silang on? Silang molo sian bahasa Junani didok stauros. Dalam masa purbakala, salib digunakan sebagai alat untuk menyiksa dan menjatuhi hukuman mati. Sahali nai hudok, najolo silang on di jaman purbakala, alat menyiksa do on, jala menjatuhi hukuman mati tu ise, tu halak na mangulahon hajahaton situtu. Jala tarlumobi bagi mereka yang melawan kepada pemerintah. Na mangalo tu aturan di pemerintah pada saat i, hukuman yang harus diterima adalah harus dihukum salib. Alani dohonon ma, salib sebetulna itu adalah hukuman bagi orang yang tidak dapat diampuni kejahatannya. Jadi molo adong jolma ndang tarampunan be kejahatanna be, hukumanna silang ma. Bahkan dohononku do, seorang Cicero, seorang sastrawan yang sangat terkemuka pada saat i, didok ibana songon on, jangankan mau disalibkan, mamingkiri, mangkatai taringot tu silang i pe ndang tarhataan i. Ala boha, sahali nihataan silang i, itu artinya kita akan mencibir orang yang akan dijatuhi hukuman salib itu. Hea do ibereng hamu adong jolma na so pola sihataan be, alani jahatna. Ai tole ma anggo ibana do, ina ma i. Jala di hita, boha? Boha do pangkilalaanmu, molo nihataan na mate, boha do? Boi do hita bebas mangkatai? Sai hira na hallang godang i do. Alani hallang nga olo ma santabi jabu on, molo huingot do tulang na hinan, ninna ibana buti. Anggo tu na mate marsantabi do ho, alai tu ompungmu i lambungmu ndang marsantabi ho, gabe do persoalan. Alai i ma hallangna. Jadi ro Cicero mandok, mandokkon silang i pe hira songon i ma. Jadi nga ibereng hamu na nuaeng boha ma status ni. Bahkan Paulus sendiri mengatakan dalam 1 Korintus 1 ayat 23, bahwa salib Kristus itu adalah batu sandungan bagi orang Yahudi dan kebodohan bagi orang Yunani. Ndang tarjalo roha non i. Laho idokkon pe taho Jesus na tarsilang i ndang tarjalo roha i. Intor ninna nasida do selesai. Alai ro ma hita nuaeng. Marhite hamamate ni Jesus di silang on, naeng dohononna tu hita, ditaon Jesus ma hata na mandok ibana menjadi manusia yang sangat berdosa, harus tarsilang ibana, ndang alani salana, alai asa malua hita. Na naeng dohononku tu hita saluhutna, i ma hinaarga ni silang i. Ingkon gantung do Jesus, ndada alani dirina, ndada alani dosana, alai alani dosa ni sandok portibi on. I do umbahen na ganup adong salib, kita begitu bangga, kita sepertinya terhipnotis, merasa hita ini adalah kekuatan bagi kita, karena kita tahu itu adalah simbol dari salib Yesus itu. Alani do ibereng hamu na madang gere. Itu adalah pergumulan yang sangat besar. I do umbahen na andorang so diadopi ibana i, martangiang do ibana di Taman Getsemane i. Tuhan, kalau boleh, ambillah cawan ini daripadaku, tapi bukan kehendakku yang jadi, melainkan kehendak-Mu. Sampe hodohan, tumatangis ibana manangiangkon i, alani borat ni silang i. Naeng dohononku marhite Jumat Agung on, i ma arganta, i ma hebatta dibahen Tuhan i. Ingkon hodohan ibana tumatangis martangiang, ala adopanna ma na paet i, asa malua hita on sude. Kita adalah manusia yang sangat berharga. Kita adalah manusia yang benar-benar ditebus oleh Yesus yang menjadi manusia dan harus mati disalibkan dalam kehidupannya, asa malua hita. Baen hamu ma jo argana i ho inang. Argana i hita on amang. Sampe olo Jesus i manaon na hansit na songon i. Bahkan dia berdoa akan menghadapi rasa sakit i. Alai ndang olo ibana menghindar sian silang i. Dia tidak mau mengelak. Alai diadopi ibana do i torus di bagasan ngoluna, bahkan sampai mati di kayu salib itu sendiri. Asa malua, asa marhua pasauthon sangkap dohot lomo ni roha ni Debata. Na naeng dohononku, tibu do dirancang Debata. Mardosa do portibi on, mardosa do hita, alai bereng hamuna ma holong ni roha ni Tuhan i tu hita. Dia mau menyuruh anaknya, mengutus anaknya menjadi manusia, bahkan mati di salib itu sendiri. Asa malua hita. Alani tapahusor-husor ma jo makna ni salib on di bagasan ngolunta marhite Jumat Agung on. Na parjolo, salib adalah pertanda kasih Allah yang besar. Sekalipun kita berdosa, kita ini adalah orang-orang yang dikasihi Tuhan. Anggo ndang alani holongna, ndang mungkin terjadi. Kita ini adalah manusia yang sempurna diciptakan oleh Allah, diciptakan serupa dan segambar dengan Allah. Ciptaan Allah itu begitu sempurna, alai sungkun-sungkunku, tasegai do. Isegai portibi on do. Isegai angka ambisi do, disegai, dirusak. Alai moru holong ni roha ni Tuhan i? Daong. Disuru ibana do anakna, dipaloas i sampe mate di silang i. Na naeng dohononku, on ma holong ni roha ni Tuhan i tu hita. Dok ma tu dirim. Mauliate ma Tuhan di holong ni roham on. Sekalipun saya ini berdosa, tapi Tuhan begitu mencintai saya dalam kehidupan ini. Darahmu harus tercurah, yang pahit harus kau terima, fitnahan harus kau terima. Naeng dohononku songon on. Ngolum sonari adalah buah fitnahan, ejekan yang diterima Tuhan Yesus itu sebagai wujud cinta kasih-Nya kepadamu. Boha, husungkun ma jo hita. Boi do hita sahat tu kualitas na songon i? Siapa sekarang yang mau menumpahkan darahnya demi orang lain? Na mardongan tubu pe ndang adong be na boi songon i. Tapi orang cenderung menyelamatkan dirinya. Alai anggo Tuhan on, bereng hamu nama komitmenna i. Kita ini ditebus dengan darah-Nya. Argana i ho amang dohot inang, i ma tanda ni holong. Na naeng dohononku, molo holong ni roha do na tarida, standar kualitas pe teruji do. Boha amang, holong do roham tu inanta? Toe, hatop be, alusi unang jolo marpingkir be. Holong do roham tu inanta? Holong. Unang ingot na asing. Nga adong on, holong do nian amang, ninna ibana, boasa pola marnian. Molo holong do, jalo ma ibana. Ibana nama na singkop di ho. Boha, angka inanta pe boi do? Holong do roham tu amanta? Unang marpikir-pikir, holong i torinna ma. Sai na ibaen do, molo nga holong selesai. Korbanhon ma dirim. I do cinta. Jesus i sahat tu hosana, ikorbanhon demi holongna tu hita. Boha sonari ndang boi hita mambaen songon i? Ia berkorban jo hita. I do mencintai harus memberi waktu. Ba memang anggo di jaman ni aha on do nuaeng dia do. Media on na serba canggih, ndang songon na jolo i be ate. Ise ma ison tingki bercinta na jolo na mambaen surat, mambaen surat i tahe. Kan adong do surat berwarna i dijual. Molo holong roha i, tor laho do roha manuhor i, papunguon ma jo modal. Baru suraton ma tong, sian kata pembukana pe nga tarida. Jika kupandang wajahmu, titik-titik, ninna ibana songon i. Baru ikirim ma on. Sahat ma tu iba rupani, jinaha ma torus on. Nisimpan-simpan ma i toru ni bantal do binaen on. Anggo sonari ndang apala songon i be ate. Nga hatop mar-WA. Gimana kabarmu, Dek? Abang sayang sama kamu ya, nga torinna buti. dialusi, jala hatop ma muse ialusi, apalagi aku, Bang, sama kita, kan tor i ma na buti. Jala au dohononku do da. Kalau cinta tanpa pengorbanan, unang i tor olo ho. Lo jo iperjuangkon imana, i do cinta. Jadi on pe ibereng hamuna do, holong do roha ni Tuhan i. Iperjuangkon do, iperjuangkon sampe sahat tu silang i. Be i ma, on so boha dope, udahlah putuslah kita, inna imana, ama. I do umbahen na ganti kawanna di ho i. Berjuanglah. Na naeng dohononku, hidup ini juga adalah hidup yang penuh dengan perjuangan. Kalau kau cintai hidupmu, berjuang. Molo dihaholongi ho do ngolum, tidak ada hasil yang terbaik tanpa perjuangan yang maksimal. On so boha dope nga mundur. Berjuanglah. Sebab ketika kamu pada saat titiknya nanti, saudara mendapatkan sesuatu, saudara akan mengalami kebahagiaan yang sungguh dengan itu. Amin. Ai sagaru na mardakdanak on, tuan nami, penuh perjuangan do. Ago bereng ma anakmi, ago Tuhan. Na niondong angka dakdanak on dipatabo-tabo si tanna. Coba lihat, mana lebih bagus, handphonemu atau handphone bapakmu? Ba i ma, nga i tor ipotu au sian anna i. Ai ndang hinata tong handphonena nga Android, hape handphone ni bapakna, mandang murbiang pe mate biang. I ma, perjuangan do i. Ala boha? Anakhonki do. Hamoraon di ahu, hugogo pe mansari, arian nang bodari, pasingkolahon gellengki satimbo-timbona. Salawar ni bapakmu i do na taon i, i dope sampe sonari pake. Jasna i jas kawin na 20 taon na lewat i do i. Alai bereng jo salawarmi, nga piga hali ganti. I ma holong ni natua-tua tu gellengna. Antong molo bukti perjuangan do ngolum, saonari patudu hasilna. Unang setengah-setengah. Abe, asa tabereng jo bagaimana Yesus itu. Lalu yang berikut, dengan darahnya dia tercurah. Artinya kita ini adalah orang yang memiliki standar tinggi. Ndang adong jolma songon halak Kristen ditebus dengan darah. Ai gabe roham. Alani manang na boha pe standarmu jaga, mutum jaga. Boha? Ringkot do merek? Naposo ma jo, ringkot do merek? Maila mandok, ringkot. Alai sae do holan merek? Ingkon sarupa do kualitasna. Saonari, saya harus bilang, standarmu sudah menjadi standar surgawi. Karena apa? Karena Kristus itu mati untukmu. Alani jaga, molo ibaen merekna, kita ini adalah manusia surgawi. Standar kita standar surgawi, bukan standar dunia. Jaga harga dan mutumu. Amin. Kita ini bukan barang murahan. Kita ini bukan di emperan, kawan. Kita ini dijual di etalase, kinclong-kinclong muse lampuna. Sude ingkon gabe perhatian. Alai na dohononku unang perhatian di luar, alai di bagasan kualitasna berbeda. Kita ini karena penebusan Kristus, standar kita adalah standar yang hebat, kualitas kita adalah kualitas yang teruji dan bermutu. Boha do? Boha do? Tarinungkon be jo, boha do standarmu nuaeng? Jago do? Unang raguhon. Ibarat ni arga, anggo hita on 90%, isi do arganta. Ndang adong hita di toru ni 50% argana. Nga be? Sijaga na ibana be. Ai hudok ma, olo do jolma ndang boi manjaga standarna. Ibana nga S1, S2. Alai ndang ipatuduhon naung S1, S2 ibana. Marhite pangalahona. Pajaga tong. Husungkun ma jo nuaeng. Sarupa dope ho dohot portibi on? Boha hata ni Debata? Unang ma sarombang hamu dohot portibi on. Berbeda do? Saonari bereng tu ngolum. Molo i ma standar ni halak na porsea, bereng. Sarombang dope ho dohot portibi on? Molo sarombang dope, hatop poles. Asa kinclong muse. Unang dok ro ma isi bah. Mamereng parmatena ma inna amang. Mate melsut borat do i kawan. Boasa ndang boi huroha? Kinclong mangolu, laho mate pe tong kinclong. Molo binereng bangke ni halak tong bagak mate. Amang, tabo ni parmate ni on ate. Lam bagak i ma na dungkon mate puang. Alai na borat tong, tingki mangolu borat bohina, alai dungkon mate gabe kinclong. Naung sae do huroha paraloanna na di portibi on, sai na roha ma i bagasan. Alai naeng dohononku, i ma standar i. Jaga. Jadi unang alani angka pangkilalaan sesaat, ndang ijago ho mutum. Na alani do tabereng ma. I ma standar i. Padahal sabotulna kita ini adalah manusia yang berlumur dengan dosa. Alai pature Jesus i, diangkat, dihijat, gabe halak na memiliki kualitas dalam segala hal. Na naeng dohononku na mangihut. Ternyata dosa itu adalah dosa yang sangat-sangat besar persoalannya. Dosalah yang membuat mutu kita berkurang. Dosalah yang membuat standar kita nggak dihargai. Dosalah yang membuat wajah kita tercoreng di dunia ini. Oleh karena itu saya harus katakan, kalau dosa yang mencoreng standarmu, sekarang akui dosamu. Sambil hujaha jo Johannes, 1 Johannes 1:9 da, songon on. Saya akan baca dalam bahasa Indonesia. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan kita. Molo iakui ho dosam, Ia yang adil itu, Ia akan mengampuni dosamu dan menyucikan kamu dari segala kejahatan. Saonari, bereng ma muse silang on. Bereng. Nga maos hudok i jamitangku, ndang adong be Jesus i nuaeng ison. Alai ise nama ison? Hita nama. Simangatur nama ison. Inang nama ison. Amang nama ison. Natuatua i nama ison. Alani sonari sambil mamereng tu silang on, dokkon ma jo sada dosa be. Sada be. Huboto na godangan i. Dok ma sada. Andapot? Daong, satu, hatop. Akui. Unang dosa ni amanta ingot-ingot. Abe, nga dapot be dosami sada? Kalau kamu mengakui dosamu, maka Ia yang adil akan menyucikan kamu dari segala kejahatan. Amin. I do umbahen na perjamuan kudus ma hita dokkon ulaon na hohom. Wah, boi do masisean dosa? Amin. Molo toho do naung dipareso, molo toho do standarmu, ndang diabaikan Debata dosa i, nunga disesa dosa i, annon molo perjamuan kita ingkon ada komitmen baru dalam kehidupan ini. Jangan lagi dosa itu yang lebih menguasaimu. On do jamitangku na bodari, malam pertama Passion. Saya tahu kamu luka. Tapi saya harus bilang, lukamu harus bisa menyembuhkan orang. Yesus terluka, tapi lukanya menyembuhkan orang banyak. Jangan fokus kepada lukamu, jangan fokus kepada sakit hatimu, tapi fokuslah kepada Allah yang sudah menguatkanmu, menghapuskan segala dosa-dosamu. Boi sae? Unang be. Naung salpu-salpu ma. Talupahon ma. Daong asa berkomit hita. Molo tajalo annon ulaon na badia i. Na olo do ho manesa dosa ni donganmu? Alusna, na olo do. Alani komitmen do on. Bagaimana kita hidup di situ? Na alani ma, taparsiajari ma muse sian jamita on. Aha ma didok di jamita i? Kegelapan menutupi segalanya. Kegelapan menutupi seluruh daerah itu. Holan mate Jesus, dungkon i golap ma sude inganan i. Aha naeng dohononna tu hita? Dosalah yang membuat semuanya menjadi gelap. Dosalah yang membuat semuanya tidak lagi terlihat apa-apa. I do umbahen na ibereng ho, molo nga adong juk ni roham, mamereng halak pe, ndang boi be ibereng ho hinatingkos ni. Toho do? Saonari bereng ahu. Molo adong jut ni rohangku, jut ni roham tu ahu, mambege jamitangkon pe ndang lomo roham. Iba na olo do jolma lewat, so na pola boha perasaanna, holan na mardalan sambing do ibana. Alai ala adong i son terselip, nga lewat ibana. Bereng jo nai, bereng, bereng, bereng jo nai, nga lewat. Ise lewat, bereng ma nai inna, baen hamu ma. Halak denggan mardalan, ho gelisah. Boasa ma adong parsoalan di bagasmu, dosa ma baen. Golap ndang boi be berenghon na tiur di bagasan jabumi. I do umbahen na hudok nangkiningan, dosa sudah dihapuskan. Oleh karena itu datang ke rumah dengan cahaya yang baru. Halak naung marjumat agung ingkon barani berkomitmen. Saya tidak lagi di dosa masa lalu. Tapi saya datang dengan kualitas hidup yang baru. Alani do bereng hamuna ma, nang si Paulus, nang di kitab-kitab na asing, selalu do i dipaingot. Boha ma halak i, asa rohana i gabe roha na sinondangan ni Jesus Kristus naung mate. Saonari, Jesus naung mate. Ingkon manondangi, mangingani rohami mansai bagas. Unang adong hagolapon disi. Hidup adalah cahaya hati. Molo nga golap ison, golap bo sude. Alani sipareso rohana be ma. Ahu ndang huboto da. Molo hudokon, tarinungkon ma ningku ma. Dosalah yang merusak hubunganmu secara sosial. Dosalah yang merusak relasimu. Dosalah yang merusak segala apa yang kau bangun selama ini. Oleh karena itu, di Jumat Agung ini, mulak ho tu dirimu. Temukan kalau ada di sana kesalahan dan kekurangan, segera datang jumpai Tuhan. Jala laos dosa do mambaen sega hubungan ni jolma dohot Debata. Alani tapature ma ate. Memang molo nihataan dosa on borat do. Tatorushon ma, alai hudok ma jo sada nai kalimat on. We are broken. We are broken people in a broken world. Boi do antusi hamuna didok i? Saya adalah orang yang rusak, hancur, tinggal di dunia yang rusak. Aha be roham jambarta be? Sega do portibi on. Alai dohot do ho sega. Alani unang be sai adong mandok, boha do baen on amang pandita, ai portibi on dope on. Ai justru ala portibi do on kesempatan mengoreksi diri. Alani do halak naung marjumat agung, dia harus berani dalam kehidupannya mengoreksi dirinya, bukan mengoreksi orang lain. Ai bereng ma anggo mengoreksi halak na hatopan hita. Bereng, jujur. Dia ma umgodang ho mamereng hahurangan ni donganmu manang hahuranganmu? Ai anggo mamereng hahurangan ni jolma, tor jojor do be ho buti. Dua ari dope marsitandaan, 10 hahuranganna nga boi hatam. Alani boha do hita mulak tu diri. Di sini ada potensi itu. Oleh karena itu saya harus berani memperbaiki itu. Dungkon i na mangihut ma seruan Yesus sendiri dari salib itu. Eloi, Eloi, lama sabaktani, boasa tadingkononmu ahu? Ternyata hansit do na dao sian Debata. Nangkiningan epistelta i. Buka hamuna jo. I ma soara ni seorang pemazmur na manghatindanghon hansit ni na dao sian Debata. Hujaha jo di hita da. Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Sai mandaodao do angka hata ni anggukhon sian hatuaonku. Ale Debatangku, Debatangku, sai joujou do ahu arian, alai ndang mangalusi Ho, jala borngin pe ndang jumpang ahu hasonangan. Ndang holan Jesus i. Na naeng gombaronna hita do. Alani unang padaodao sian Debata. Saya harus katakan, ditinggalkan itu adalah sesuatu yang sangat menyakitkan. Ai nga hira ditinggalhon perasaanna. Gabe dao ma. Saonari bareso tu dirim. Nga hira ditinggalhon ho. Ditinggalhon na hinaholongan. Suami pergi, istri pergi, anak-anak pergi. Jala bereng ma ujungna natuatua pe pasti akan ditinggal. Tingki dakdanak i jabum do sude. Dung ho marrumah tangga, holan ho nama i jabu. Boi be harapkononmu. Ndang tarharapkon ho be manang aha. Apalagi dung ho mangoli ibana. Adong be? Unang harapkon. Dia pergi. I do ba ujungna sendiri do. Hansit hian do i. Jala on ma na nialaman ni Jesus i. Laos dipaingot ma tu hita nuaeng, bagaimana kita di tengah-tengah kehidupan ini, asa torus hita terhubung tu Debata. Johannes 15, Akulah pokok anggur. Pokok anggur ingkon torus do sude angka dahan cabang-cabangna i terhubung tu bonana i. Marparbue ma ibana. Naeng dohononku hamu angka dongan, marhite Jumat Agung on, torus bangun relasim tu Debata. Ndang adong na boi manirang hita sian Debata. Na mangihut ma, ejekan dan hinaan harus dialami oleh Jesus. Dungkon naeng mate Jesus i, Eloi, Eloi, lama sabakhtani. Kan pintor ibaen do tu lumut i, ibaen asom, baru ibaen tu pamangan ni Jesus i. Husungkun ma jo hamuna. Molo tu halak na loja dohot na terluka ilehon asom, boha do efekna? Lam hansit do? Bayangkon hamuna ma nga hansitan, ilean muse asom. Jala asom na ileanna on ndang asom na berkualitas. Asom na so berkualitas. Diejek do i. Baru na mangihut. Aha muse i do? Tabereng ma jo. Toho do ro si Elia manolong ibana manang na ndang. Tapasombu jo ibana. Bereng hamuna jo, nga hansitan Tuannami, alai santabi pamangan ni natorop i pe tong ndang boi manjaga. Ini harus mengingatkan orang di sepanjang zaman. Jangan-jangan orang lain sudah menderita, kata-kata kita juga bisa menjadi kata-kata yang menambah luka. Tajaga be ma. Unang tatambai be angka hata-hata. Ndang huboto, adong do dalam dunia psikologi do ra on, adong bahasa emotional abuse. Jadi bagi hamuna ni, emotional abuse, i ma pelecehan emosional yang melukai perasaan orang. Holan hata do, alai boi melukai. Santabi tu natuatua. Emotional abuse do da. Awas, mama tinggalkan kau nanti. Itu emotional abuse. Ndang sipangkeon i. Menderita do dakdanak ibaen i. Awas, kuhajar kau nanti. Ndang ihajar, alai kata-kata nga menekan. Boasa pola pangkeon i? Awas, kupukul kau nanti. Mama cubit kau nanti. Emotional abuse. Jaga hata-hatamu. Ndang huboto, on emotional abuse do. Birong ibana ate. Emotional abuse do i. Bisa jadi. Kalau itu menjadi sebuah ejekan. Sarupa do i, nga hansit ilean ho asom. Nga hansit bereng ma, adong do mangurupi ibana manang na ndang, emotional abuse do i. Alani tolong di Jumat Agung on, so unang adong be na berkata-kata na songon i. Tajaga be pamangan on. Unang terjebak hita songon halak Parise na manilangkon Jesus i. Buang itu. Segala bentuk kata-kata penghinaan, segala kata-kata yang meremehkan dan melecehkan orang, buang. Emotional abuse. Na parpudi ma sian turpuk on. Tabit bait suci terbelah menjadi dua. Bereng hamuna ma, holan mate Jesus, tabit bait suci, na manirang bait yang suci dengan yang maha suci, bola ma i boti. Dia naeng dohononna, melalui kematian Yesus, tidak ada lagi yang bisa mengelompokkan orang. Sude boi mangadophon Debata. Saonari husungkun hamuna, boi do hamu langsung martangiang tuson? Boi. Boi do hamu langsung tu gedung parhobasan an? Boi. Ndang adong membatasi. Selama kita dalam ketertiban, menjaga hubungan yang terbaik dengan Allah, di mana pun itu bisa kita lakukan. Anggo na jolo asing do, Molo naeng adong sipelehononmu, lea tu halak, tu siboto, tu angka malim, malim ma nangianghon. Anggo saonari marhite hamamate ni Jesus ndang adong be. Na paduahon, so tung adong be tardapot hata on da. Ai ise i? Ndang hita i. Ise do i? Bah, adong dope cari bonon songon i. Holan lewat i, ise i? Ndang hita i. Ndang donganta i. Antong dongan ni ise do? Antong songon i, donganta do sude? Toho do? Antong songon i, sungkun-sungkunku, donganku do manang na alealengku? Aung ma on nasib toe ma manang na dia tau. Alai melalui kematian Yesus, tembok pemisah sudah dihancurkan. Anggo ison na mora situtu, anggo ison na pogos situtu, anggo ison na mora jong, aung na pogos jong, ndang maramban i. Sarupa do sude. Iba na au pe sebagai pandita, hudok ma tu hamuna, laos saboha pe taho godang i hepengmu, dohot so adong hepengmu, sarupa do i au i. Tong do i jabunami au mangan. I do? Be do ba. Jadi tabo ma. Unang pola patabo-tabo sitammu, laos adong pe hepengmu i ho do i, ndang jaloonku i. Balik hujalo on tu pembangunan, tambai jo bah. Janji imammu balik ningku. Ai kan i do na. Jadi bah, sapola huroha. Ai tanpa sadar, adong do di hita stigma. Molo tabereng jolma. Ba do. Molo ibereng ho jolma, boi do ibereng ho jolma na utu ibana. Au terus terang ma ba, molo laho tu partangiangan, kaos kakingku do parjolo hubereng. Ai so tung tong buktuan nami. Ai alana olo do ruas mamereng, mulai sampat niba ibereng. Bah, bagak do baju ni pandita i ba, alai kaos kakina ma tong bukkin ni, mana songon i. Alai sering do songon i. Naeng dohononku unang pola sampe songon i. Ai ba huroha. Sian Debata do ijalo ho pasu-pasu i? Ngolungkon pe ngolu sian Debata do on? Sarupa do mata ni arinta? Alai molo nga asing mata ni arim, asing pamerengmu ndang pola boha i. Memang nga berbeda hita. Alai anggo sarupa dope mata ni arinta kawan, toe ma, tadalani ma. Na parpudi ma hata ni endenta i ma. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananki, mual na mabaor disi, inumonku i. Silangmi Tuhanki i ma pujionku, paima sogot sahat ahu, i ma endehononku. Hea do laho hamu tu sibeabea? Apalagi sibeabea na parpudi on. Boha, tabo do pangkilalaanmu? Ala ni silang i do manang na ala ni aha? Silang i. Na jagoan da ba silang na i sibeabea i da boha. Ai boha, nga lam ipature nuaeng, nga marpoto ahu da ba, dohot inanta isi. Ni on ma ni, inda. Bangga hian do? Bangga. Saonari adong do silang i dagingmi? Adong do? Bangga do ho isi? Ala boha? Piga gram? Bah, molo ipake ho silang, boi do jaloonmu gabe haluaon na manangkasi ho i? Alai unang adong na marsahit annon, haluaon do silang on ninna. Jadi tu na marsahit i. Bagabe sai inna buti. Ada mistis di situ. Asa bereng angka hasomalanta do i. Molo ibereng ho silang i ombun i. Ba do, tertarik ho? Naeng dohononku, boasa tusi hita tertarik? Alai tu silang ni Jesus on ndang marna tertarik. Eh, ma. Ulama, ro ma kepala pasukan i. On do hebatna. Jadi kepala pasukan on nga somal on mamereng na mate di silang. Boha hansikna. Alai anggo sadari on bertobat do ibana. Tutu do on anak ni Debata. Be i ma. Boha. Tubu do panindangion na baru. Saonari bereng ma. Tubu do panindangion na baru dungkon Jumat Agung on. Ingkon tubu. Tutu do on anak ni Debata. Antong mulak ma ho. Jalo ma Jesus i, ala ni ho do ibana, ala ni ahu do ibana, umbahen na tarsilang. Holong do rohana tu hita. Holongna i do mambahen hita gabe ditobus ibana, malua ma hita. Akui dosamu kepada Allah. Ala ni i di bagasan ngolum siganup ari, tabahen ma ngolu on gabe parsombaonta. Hidupmu harus menjadi sebagai pengakuan yang terus-menerus kepada Tuhan. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, di hataM na manungguli hami, asa torus hami mau berkorban karena cinta. Songon na pinatuduM di silang i, dihophop Ho do hami sahat tu na mate tarsilang. Cinta butuh pengorbanan. Jala dibaen Ho tiruan na bagas sahat tu na agoan hosa. Ajari hami Tuhan manghatindanghon i. Molo mate pe Ho ndada ala ni dosaM, alai asa malua do hami. Tuhan mau mati demi orang lain. Tuhan mau mati demi kami semua. Asa malua hami. Nda panindangion ma i. Kami harus menjadi saksi akan seluruh keselamatan yang sudah kami peroleh karena Tuhan. Siboan haluaon ma hami tu saluhut halak. Asi rohaM Tuhan. Baen ma hami songon kepala pasukan i, na tutu do Anak ni Debata. Boi do godang angka na maol huadopi hami, alai ujungna ingkon sahat do hami tu pengakuan, na tutu do Jesus i Anak ni Debata. Suan ma i di ngolunami, suan di dirinami. Raphon Ho ma hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.